tede aharengehi rovvala fiye netumunga tuga makamana tede aharengehi rovvala fiye faryaduta diri diri hure aharenge muli hayatuga netumunga tuga makamana tede aharengehi rovvala fiye mammatiye lobiva tiye gahaki mewalibe taza kama foni foni ha tiye gahaki mewalibe taza kama foni foni ha gofita feturila hiya kodeye jehila evaroli fini kodeye hitakun fila numedane hitakakete numevemeye hitakun fila numedane hitakakete numevemeye hitaki mage asli tiye duwahaku hitun nufilane netumunga tuga makamana tede aharengehi rovvala fiye mammatiye lobiva tiye gulshan hasti gawa mata farive folifaeva tiye gulshan hasti gawa mata farive folifaeva mata kuge huandun hi furideye aruhu arove alavede hinitun vuma madumoli kama kendineli devana sehata hinitun vuma madumoli kama kendineli devana sehata kanula ehi visnafae amudun hadang nunete neye netumunga tuga makamana tede aharengehi rovvala fiye mammatiye lobiva tiye hazana rang mutugeva babula jawahiru vida vida tiye hazana rang mutugeva babula jawahiru vida vida devva fativani heyo bastake dukon ediyai handang take miyadakunete fenna kashe lobuveti mage mamma fule miyadakunete fenna kashe lobuveti mage mamma fule kamanage ariha jannata diyume abaduge dua akine tumunga tuga makamana tede aharengehi rovvala fiye
kamana tede aharengehi rovala fiye mammatiye lobiva alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين صلوات ربي وسلامه وبركاته عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد أمها حمدا ثنايا تعريف هري إكو وانت كيرتي وانت الله سبحانه وتعالى إكلانجي نتمغي تريم وجودا على من لذي إله أدي ألمن الدنيا غلبوا متكا ألمن نتكا ألمن ما كمنا تيار كدبيلا كلامه دبي بيجونا عدد نواها جينا جونا نعمة توجترين بودو نعمة كموجا أرجون منجي ما كمنا لبيلا كلامه من أمة هداية كم فنوي ما نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم إكليك فانا الصلوات السلام بركة لباشي آمين إكليك فانو أرغن منا دسكو دبي بودتي مهم حق توجه تريغا من بفين خاصكم مما حقه منه إمها لويتي يا أخونا أختو أرغن منجي ميري واها كدكا من موضوعك أرغن من إمن ميتاغا مجلساغا حاضر ومتي وسببك مي فريهما تياري أدمي ديلتي هيدا كورم متا هيدا كوريفا وسببك إم شخصيته أي ما شرف وري قدر وري شخصيته أقولون دكم ميولني أسرفيا ياقوتا زبرجدا جواهر ور مولو إتجواهك أقولون دكم ميولني فشوي فيرا ما سيلكا ور أقبلو إتجواهك أي ماما ميتينغا كورون إكولي فوا مي كودا كودا كلمة ماما الكلمة دليل كوراني كوتش كتو لويبا كودونا أوغا تريكما همدرديا قرباني إم فريهما إم فلا إم بودو مانيا أي هوتو مني උනිකමෙන් නාන්නානේ අබදා අබදු ඔහි ඔහි අබදා අබදු දෙමි දෙමි ඔන්න ආරේ දරින්ගේ මච්චන් ඉව්වස් කාලා බඛීලු කමෙන් උනිකමෙන් නැති හේද කුරා මීහෙ ලෙම්වරින්ගේ බහුරුවයිකුන් නුවත අල්ගොන් මෙන්ගේ ෆෂු ඉබාරත්තකකුන් නුවත මදහ සනායකුන් නිම්මාලේ වර වාහකෙන්නු එහෙනි මම්මා ما كمنا أي ألقون منجي مما دينوجي ماتيوري عقيدة أي وربّو عبادته إهم بي ألقون من ديني قطم ميكم بالنشين ماتيوري عقيدة يا مما ألقون ألقون من أدا كوري ويتو ألقون من أدا كورنشيني كهينتو دسكورم بينو مكي ممّيا به واهكتا ورقينا إهن نمويس ألقون أوس ولاني ما كمنا تيار كربي كمنا وفدوي كمنا غيري إله الله سبحانه وتعالى كمنا يا بهيغتم وباوا لبا فوا آية كادمانا هني آية ورفرهما ورها زمانك مكانك إنسان هندان كده وربّو واهكي ما كمنا غي متيوري كما مقام كمنا تكا أدا كرنجه حقه أي كيف وجين كان كيرتي قرآن ألقون من الصريح كو بيان كده إكمنا قدر إكمنا تكا دا كورنجه كان كما كوربا فوا أمر فلوتا أدي إكمنا تكا ألقون من دينجه قربان الله سبحانه وتعالى إله جنيا كذا لبمن كم كمك واجب وإحرام وكم حكم أنني إهنا مويس من الله نيا كذا لبوا ميرو من إله باوا لبوا فوا آية تمدو
إيجي ترين إن آية الله وحي كرباني وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا من الله نيا كندالوا حكم كرباني موافيوني إله في واهم فراتك على كنكرا إيه أبيدين ما هم بفعلنا إحسان تريوان ما هم بفعلنا إحسان تريوان إهن عباراتكم إهن تعبيركم كلام إهن سورة الجوحي كرباني واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا تبامين كلامين الله علكم كراش يدي كلامي علكم كرمجة بس فرات بعبرين كراش أدي ما هم بفعلنا إحسان تريواش لواتي أخونا أخت توحيد الله سبحانه وتعالى يكون تكرون أي آدم قدرين وفدون مقصد ورتكا بين وفدون مقصد جننا إنسين كلام خلق كربي حكمة الله يكون تكرون كلام يكون تكرون كلام يعلقن كرون يعلقن مجترين إما مهم ويكنت كلام وحي كرباني ما بفعلنا إحسان ترو إهم بميت دواها كإكو إكو جاكين وافواني أدي إنسانك الدنيا متي كروي إما نباه كنتان إما بدو فافا إما نركاتري كنتان أي شريك كرون هنونت من الله إهم فراتي هم كرون الكلام حق وكم إهم إنسانك الدينون شريك كرون فافا يا إكو جا الكلام إما نرسوا كندو جتريجا أنجوا فوني عقوق الوالدين من بفعلنا أريدون من بفعلنا إهانتي كوكان تكرون دوتي أخونا أخت مهساب من بفعلنا به آية نموني كنون الله تبارك وتعالى من بفعلنا مدوغا وحي كربا وصية كربان وصيتك همي كني كمك كرمان أمر كرمور بودو كمي أي إنسان آگے دي دنيا کے لابيا منفايا سلامك كن إيغا واكن تت إهم بي الله تبارك وتعالى وحي كرباني ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا تمن الله وصية كربا فيواني إنسانا يا كن كما كنت وبالوالدين إحسانا من بفعلنا إحسان تري وما خاصكم حملته أمه كرها ووضعته كرها خاصكم ماما هني ماما داتي وندقلوغا مشقة تكليفوغا ما بندوي إنسانا أدي هما إها تكليفوغا إنسانا مي دنيا مفنكري إهم بما ماما يا خاصكم وحمله وفصاله 30 شهرا تيريس مصدوس إما كمنا دارفلوجي تكليفوجي إما فرتما مرحلة هيدا كوري نمو منو تيريس مصدوس أقول من تصور نكوري في كمان الله تبارك وتعالى إهن تعبيركم وحيك رباني ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن تمن إله إنسان أدبس وصية كوري في مين من إله وصية كريمينك بلني ويرين ما بفعلنا هيو كون هيتك خاصة كون إنك ما كمانا إهني إكمانا إدارفولاك ما بندوي غتانينا بالي ماتش بالي يغتوغا إكوجا وفم وندم وهم وندم الله أكبر أدي إيجي إتورا وهم فوق دهر وندم إدارفولاك كيرو دينو مغا ما كمانا بالي ماتيغا هيدا كوري أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير آدم دريا تبا تمن الله شكر ورواشه تمن الله شكر ورواشه تبا اتكا إفدا أوغا تري إفدا كلو نهوري ما يكو تيار كود بيتي أدي تبا کے میں کا منایا شکر وروا می کم گواشه تبا امبري أنه شيء تمن إله حضرت شيء هيو كموگه بدلو هيو كمكو نوني ديوينتو قرآن سنتوغا ما بفعله واحد كأمكم عسهوري إنما ما كمنا خاص ورق خاص
ميها كواس الله رسول صلى الله عليه وسلم دنوني الله رسول من أحق بحسن صحابتي الله رسول تمنى هيوكم أوغاتريكو كانت كورنجهيني كاكتوي حديث الكربي أمك تباغي مامي هاش دنوني دين كاكتوي جهيجين بابا نو أمك دمس كاليك مامي دين كاكتوي دمس تباغي مامي تيم فهارو ما كمناغي نانغتما فوق هتر ونفارو كاليك فان حديث الكرباني أبوك دين بابا ألغونو فيري هنا ألغونو كي بابا ألغونو فلان جهة تكليف ألغونو بسنجي إكمكو سبحان الله ألغون منك جلس ومجي حق النين هنونتا هني ألغون منجي أمبمي ألغون منجي أنهنون داري فلاعين ويهاتن إيجي كوريغا مامدو يوليتن فينيج ميه كا تصور كوريفينه أي بودي سلامة هوري ميه كمبانا ألغون من كون تكليفتو إما كمان على بدافع أفلان جهن الله سبحانه وتعالى يسودي دي آية تجا إنسان وصية كورفي ما بفعنا هيكون هيتا ما كمان خاصة كورفي سبب تبيان كورفي ورس أفكو إنجي ويكميني ذبويتي أخو إنجيل فاتو إمام يا بابا خاصة كون إمام يا إحسان تري هيكون هيتومان الله أنجوا فيوا أمر فلك يمم ومجي إيه نتيجة أدي أمر فلتان ألغون من أدوناها دنيا ميدو جينا ميهم مي أوليهن أولموجي نتيجة مهم بفعنا خاصكم ممّيا إحسان تري ووجا تري ومكي أي سورجيان إم جامعكو سورجي شورت كات نعم بينهم واميه جوينا ما كمنا اختيار كره مي ألغون جيبون نعين دكوا كأنه عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يدعوني تمنى من النبي صلى الله عليه وسلم قاليه الناس دني من الله رسوله سورجيا إم فسيحن جنة الدانة سورجي لبين مغكي كباتوي حديث القرآن كي كده الصلاة على مواقيتها إم بڑو كمكي إم فرتم كمكي نمادو إيجي وقتن أدا كرمه فرض فس نماد الركعات ريومه إهني فرض فس نماد أي الله سبحانه وتعالى إكوان تكرم تكالون من فرتم كرنجه كنتا إكلام إكوان تكرم ده تالون من مفيد بسبب أي خلق كرون حكمة إهم بما من الله علكم كرن إكلام إم فرتم إنجبي أي أمر فلوج داشون علكم من فرتم كرنجه كم كي فرض فس نماد الركعات رو أي سورجيان إم فس إهن ده بماغو إكلام فان سؤال كرباني ثم ماذا يا رسول الله دين كون كمتو الله رسول حديث القرآن بر الوالدين تباغي مهم بفانن هيوكون هتا إحسان تريون أي سورجي دين إما وهد وين مغاكي إم كاري مغاكي نمادو قائم كفا مهم بفان إحسان تريون ما أي إم بدو كنتا الله جموعا جهاد كرون تباغي فران كلانجة تجا دو كلون ليه هروالون كي ها بدو كمتو إكمكو مام بفان إحسان تري ومور فهم إكانتا الله رسول صلى الله عليه وسلم كان على وافاني لو بيت أخونا أختو ماما يا بابا جي روحموجا ما كمنا جي روحموجا مام بفان جي روحموجا ما كمنا جي فادا شوجا سوروجي واني الله جي رسوم واني ما النبي عليه الصلاة والسلام حديث القرآن واني رضا الرب في رضا الوالدين وسخط الرب في سخط الوالدين مهم بفانجي روحهم جاي من الله جاي رسمون لبافاني إدميهم جاي نورهم جاي الله جاي كوفا لبافاني سبحان الله مي أقول من جوارك جينا بايكان إحساس نوا كمن هنونتا إها بدو حقين إدميهم نتكا واكان وكين خاصكم مميا إكمجو حقيقة كي أي الله سبحانه وتعالى إكلانجي أرتكون دفي ماما يا بابا إدميهونجي حقو فريهم إن أدا كرمكي مي دينوجي مهم مبودتي ألوكمجي تريجا لباف واكمه بركاتهم فريفا وهيو كمين إيه إتورا ثواب هو دن كريه كنكمجي إتورا فرتما واجبه حقه إكمجا إنسانا إتروي وركعينا سنن ألوكمجي قطن إتورو قرآن إكمكو دنوانتو
member fange haqquga khassako ma kamanage haqquga algon men haddu fahanala nudevene oga terivegen loeba hamdardiya kulunu ekamana eddige nuata ekamana heda kokke haddu fahanala nudevene evaruge bodu haqqu Allah subhanahu wa ta'ala labba fa kamengi men nabi alayhi salatu wassalam hadisul qur'ani tibaga umuruga barka levun ede miha mudaluga barka levun ede miha member fanan heukum hitash member fanan ihsan teriwash emammeya bappayan heukum hitun khassako makamanayan alaluma ogateruma lobi dinu laboyti akhunna waqtum bodati faafatawge kaffara waragina mihun algon menna waragina faafa kureve waram nubakanda war bodati ganda kureve bay mihun gulafa deravegen tawbawam vegen kobato din hadane gotaki sual kure miha konnani Allah ga rasula sallallahu alaihi wasallam gari hangas danuni Allah ga rasula ya rasul Allah aznabtu dhanban aziman fahal li min tawba Allah ga rasula timanna war bod faafa kurevije timanna tawba vevene toy ekale gfanu hadisul kureve هل لك من تباغ معكمنا دنيا قديري أبهوري هي دنوني نونك يا الله رسول حديث القرآن معكمنا جيبان بفا عنه نقول تباغ بردعت الدنيا جابهوري هي دنوني آيك يا الله رسول حديث القرآن داش يقول إيه نعم هيوكم هتاش كيف بجنتو إيه حديث فلقاوي مما نتيجة نما مما جي قائم مقام إيه بدلوغا هناني مما جيبان بفا عنه نونج ترين عنه نو أي بردعت mamma natijiyay mamma yang hita oga terikamge hitun boddaten hita reewe sallallahu subhanahu wa ta'ala rusawakam Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mi hadis fula eggota fatwa devwani miha ko annani waran nuba aniya veri kame hinguma fahuga asdannawani Abdullah timanna miha ko gatulu korevich gatuluge fa vengilavvato subhanallah mu'minaku gatulu kurmaki ei launa libigem wa kamen ei jahannama ga azabu inen haqwa bodu faafai timanna kihinen he tawba wan hadan vidaloi tibage mamma duniyage bohri hiye dahashe gos mammen ihsan teriwashe mammen oga terikon hitashe emiha diumun kari ga tibi ekale faanuge dariwarun suwal kurani kive toy everuge bodu faafai koggama kale faanuti mammen ihsan teriwan engevi vidaloi evure wakim bodu hewkame timanna nudanname ehem wime eha bodu faafa ekoggen amiha ge tauba eka ekan timannami rasul sallallahu alaihi wasallam ga arihun libi fawati ve ekam mi irshad te ma kamana hewkon hitashi Allah subhanahu wa ta'ala faafa vossemun gati erunne lawati akhunna ukhtu algon men komme mi heki dariye algon menge member fan algon men ihsan teriwan hewkon hitan kito kuranje hen insani tobiyata fitrat qabul kura komme hewkamaki emihun nattaka algon men emme foratamaki denje heje ekamaku wakin khasako Allah subhanahu wa ta'ala kandaluwa angawa fawa haqqutan algon men ada kuranje hen egodun ilmurin vidalwani emme fortama haqqaki emme fortama edemihun hewkon hitumaki edemihunge amurakiyamam mamma bappa kamakan amur ko fimun ya kiyamam bon edemihun nan uredumaki emme bodati faafaage tere himene kameki ehem bima Allah rasulaya amur fula khilaf nuwa kamega maneki faafai kan nuwa komme kamega mamba faana kiyamam wash Allah subhanahu wa ta'ala edemihun kiyamam buman inguma fahuga amur ko rabbani وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم mamma ya bappe tibayu santir washe edemihun tibaya majbur kofinama Allah subhanahu wa ta'ala sharik kuran ekalange ngurede ekalange shirku kuran majbur kofinama fala tuti'huma dinge edemihun kiyaman washe midannawani ammu uredumuge wahakennu men Allah shariku kuruman amur kurane mammaika bappeki konkala demihun ekkan egilawat algon men emmen dannam maneki mushriku kafiru mammaika bappe Allah rasulage adubbe islam diinuge mu'minunge adawattiri ekamaku ekamattaka edemihun e darifula majbur kurani men Allah shariku kuran
එහෙම වෙජ්ජි අලුගොන් මෙන්ගේ විෂ්ණු ගබූලු කරා ගොතික කොබෑත ඒ මම්මයා බප්පේ බවාලන් එචි ගෝවාලන් නුවත තලා බලිකොල්ලන් නුවත ගතුළු කුරන්තෝ නුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා කීකේ එංගෙවි ෆලා තුතිඋහුමා එදෙමිහුන කියමන් නුවාෂේ දෙන් කිහින කන්ද කුරම්වි වසාහිබුහුමා ෆිද් දුන්යා මඅරූෆා එදෙමිහුන දුනියේග හේකොක්කන්ත කුරාෂේ ඕගා තෙරිවාෂේ හේකොක්කන්ත කුරාෂේ අල්ලාහ්ටක වාංජිහේ ලෝබි මම්මයා බප්පේ වෙස් ශිරුකුගේ حالතුග නුවේ එකමකු මුආමලාතුග රීතිකො මුආමලා කුරාෂේ ඒ ශිරුකුගේ حالතුග එහෙම වෙජියා තිබාගේ මම්මයා බප්පේ කී මුමිනු මුස්ලිමුන් කමුග වඤ්ඤා එමිහුගේ හක්කු කියා බොඩුවානතෝ ඒක මානේ කී මං අල්ලාහ් හරාම් කුරෙව්වි කමෙක් කුරන් නාංගා හිඳකෝ බොඩු නුවත වාජිබෙ දූ කුරුම නාංගා හිඳකෝ එදෙමිහුන කියමම් වාෂේ එදෙමිහුන කියමම් වාංජෙහේ ඒ දීනී වාජිබෙ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් උම්මත කුරවි වසියතේ හදීසුල් කුරවනි වඅති වාලිදයික් තිබාගේ මෑම්බ ෆෑන්න කියමම් වාෂේ وإن أمراك أن تخرج من دنياك فاخرج لهما තිබා එදෙමිහුන කියමම් වාංචේ මින්වරකි එදෙමිහුන් නුවත ඒගේ තෙරේ මිහුගු තිබාගේ දුනියේ මිහුනටක දූ කොල්ලම් බුණ ෆීමුන් දූ කොල්ලාෂේ සුසයිඩ් කො මරුවාෂේ කෙනුන් එකම තිබාගේ දුනියේ තිබාගේ මුදා තිබාගේ ජාහු තිබාගේ මකාම් තිබාගේ මුලි දුනියේ තිබාගේ මුලි උරිහා හැපිනස් එන් උෆලේ එදෙමිහුන් එදිජනම දූ කොල්ලාෂේ එදෙමිහුනටක අල්ලාහු අක්බර් එහා වරන් එදෙමිහුන කියමම් වාංචේ عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما متيوري خليفة كليك فانو داريكلون عبد الله ورم مشهور متيوري علم وري صالح الصحابي بيكله عمر رضي الله عنه انغي وඩාගෙන වනි කලේක ෆානු ඉතුරු කෑවෙන්නේ කුරෙව්විකම් අලගොන කන්නේ engi තිම්වන කම දේවන කම නුවද හතරවන එකම ඒ කෑවෙනි ඒ අංහින් කුජ්ජායා මෙදුගා උමර් රදියල්ලාහු අන්හු රුහි වඩා නුගෙන්නේවි එහා රංගලු අංහින් කුජ්ජෙන්නෝ අබ්දුල්ලාහ් ගෙන්නවා වංගන අබ්දුල්ලාහ් ඒ කුජ්ජාවරි කුරාෂ් කෑවෙනි රූලා ලාෂ කම කුණු දෙයි අබ්දුල්ලාහ් රදියල්ලාහු අන්හු රබ්බඩ ලෝබි එකම ෆස්ජහුනි විස්නම් ෆෂි වරින් නුකුරේ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගාරිහ ශක්වායාගෙන් උමර් වඩාගෙන නෙවි රදියල්ලාහු අන්හු රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අබ්දුල්ලාහ් ගෙන්නවා ඉදාලු කීකේ තිබාගේ බප්පගේ බස්සහාෂ් වරි කුරාෂ් සුබ්හානල්ලාහ් මිය දොල්ගොන් මෙන් අංහෙනුන්නා ෆිරිහෙනුන් කෑවෙනි කුරම් වියස් වරි කුරම් වියස් කොම්මෙ කමෙ කුරම් වියස් මම්මයා බප්පයා බෙහෙ කමෙන්නු අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරේග අධිකේ අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරේග බය මීහුන් බප්පගේ වලිනු ලිබි ජියාවස් එහෙන් ගවමෙග කෑවෙනි කොල්ලනි නූනියා ගාසි සහබ කොම්මෙසෙච්ච දීගෙන් කෑවෙනි කොල්ලනි එහා ෆසේහ කමෙ මම්මයා බප්පේ කිව්ව සකින් හුරිච්චනු ඒ හිසාවන් අල්ගොන් මෙන්ගේ කන්ත හිඟච්චේ එකමකෝ මිමා දීන් එදෙමිහුන්න දීෆාවා qadar බල්ලවා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අබ්දුල්ලාහ් ගේ වරි කුරාෂේ අදි එව්වර බොඩුකෝ මි උම්මතුගා ඉල්මු වරින් ෆතුවා දෙවවා ෆවනි මම්මයා බප්පගේ නුරුහුමු ගමානිකි මම්මයා බප්පයා ඉදිකොලන් එදෙමිහුන්ගේ හාජතා බේනුන් තකවා ඉදිකොල සුන්නන් අලුකම් වෙස් නුකුරාෂේ සුන්න රෝදා නුවත රේයල්ක නුවත එහෙම්වෙස් නමාදු සුන්න නමාදුත e mammaya bappen undaguwani edemihunge khidmata datiwani edemihun budani ekannu kuram misalaka ekannu kon annash ehme je edemihun amur kiyamam washe qabul kurave to mi haqiqat ekama migota al imam ahmad rahimahullah fatwa devi mi hakwas dannawani al imam hasan al basri rahimahullah waram mashhur bodu ilmu wari taqwa wari tabi bebekalen henunta sahabi bekalunge gatun ilmu ngeni wadagen ne be fule dannawani timannage bappa timanne mana kurani e roda hifan eba hisunna roda idawani roda du kollashe erun tibai de ajur libene en ajuraki roda hifumuge ajur anen ajuraki memba fana kiyamam bumuge ajur Allahu akbar tibe fon adu sawan kannenge banu israiluge alwerige wahaka jurej kiya mihe ehna alukan kurmattaka tankolen hadagen abbadu etaga alukan kurani namadu ko zikrukum hadani edduha ku namadan hutta jurejuge mamma hajate jehigen jureju hodam wegen as goalani ya jurej goaliruge jurej huri namada jurej bunani hitun ya rabbi salati wa ummi hatwa badu kore ilati manage mamma hiye namadu hiye kochchakange aladani namadu kuriye gendiya Allah subhanahu wa taala kuttam waamege
mamma imburidiye anikkaves e mamma jureju nasgen anikkaves goaleni ya jurej ya rabbi ummi wa salati mamma he namadu hi jurej namad kuriye continue kurani namadu hutta enuda timmana faharu e mamma as goala fa jurej jawab nu dinima damun e mamma ge dulum baddu'a nukuti tiba marunuwa hutte tibaya fahish angenege munu nufeni la ilaha illallah jurej ke mamma be ikhtiyarun dulun nukuti Allah subhanahu wa ta'ala e mamma ge adu essevi e kalange aluweriwa kuttamwa ala e huri gotan hutta alkamuge tere hutta duas kolevi eraruge terein hashivikka angena kuma banduwegen gos vihani muli rashu rayitunnen engeni rammeda dariyaku vihafikan e anghe miha ulanu kurani mi jurejuge dariyeke kalemen aluweriya kuri kamege mi subhanallah rashuge rayitun ruli araganegen as jurejuge alukan kuratan enage miski tala funduko bimahama kolli jurejuge aga tala aniyako e fakiru ganhingi aniyakuri jurej mi khabaru libige murani kaaku heye hembuni e fawga Allah subhanahu wa ta'ala enage heukamataka e musibatun salame kurevi ekamaku mi musiba jureja jesevi mammage badu du'a ekamaku Allah subhanahu wa ta'ala fahum e mistakunna bayan ko devvi anga devvi jurejuge kuri kamen nunkan e yang hemiha enage boduga aluvi tuhumatekkan e warak gina kamen duniyega hashirikka angenu nuate ehmes nu ba mihun rangalo mihunge boduga tuhumatu aluwa masakke kurun efada kamen jureja lagati mammage baddu'ain loweti akhunna ukhtu miha kuda kamen num bodu kamen embe Allah subhanahu wa ta'ala mamba fanan ihsan teruma hekon hitunge terega mammeya bappage kurimatiga maduma tiriko madum basmune wahaga dakkumaddanen qur'anu gawani amru kurabba fala taqul lahumā uffin wala tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā tibage mammeya bappaya chupusnu bunashe ruliyasgen hingamanu jeigen ruud ko wahaganu dakkane evvesechennu bunashe adi demihunnan ecchi goa bawanu hadashe kine to efada kamen huddawani e demihunna wahaga dakkashe riti bahum madumati ko madumoliko kihine al imam sa'id ibn musayyib rahimahullah vidalwani mammage kurimatiga membafange kurimatiga darifulu hunnan jeheni nikameti alu insana ko enage sayyid miyanage master kurimatiga hunnahin nikameti ko balikoshe baram mashhur ilmu er taqwa ver befulen ibn aun vidalwani ebefulage mamma gowarun ebefulay jawab deuni root question nu ruliyas gene nu hennam stankolen adu baruko algon menge terege waran amu kamennu mamma darifula defaharu gowala finama dem waran hadi ko jawab de e mammage beenumek gavestun darifula kaangannashe kaagadi hejje darifula kiyawangannaashe nidan annashe mihen tinfaharu mune vijjani muni mammage duwastiyei darifulu eha bodu eha root ballawami befulum kalege faana tankole baran hem bune uni Allah subhanahu wa taala gen basfulu handamvi nukumege wadagen de alu minimum korevi ege kaffara ege gotuga subhanallah ege kaffara ege gotuga hembe member fan tawqir kon makon hitam bodu kon hitan edemi hunge kurimatiga kuda kon nikamiti wegen inumang Allah subhanahu wa taala amur kurabba fani واخفض لهما جناح الذل من الرحمة edemi hunataka tibage oga teri kamaekuga rahmada ekuga kuluna ekuga oga teri kamaekuga tibage fiafe fatura lashe edemi hunge fatila daruga fatura lashe e mamme abappetaka tibage maqama tibage musandikama tanawaskama tibage baru tibage jahu ei member fan kurimatiga baru denuatam evves fadan hurichenu agen hurichenu माने कि अलगन में हितंग अरागे नुआन अलगन में कि बोडित मी हुन्ने अलगन की मैम मी है के मोळु मी है के कों शेख डॉक्टर दक्तूर तो कों वजीर रईस तो मम्मे बप्पगे कुरिमति गोन्नानी ए तिबागे किंगा तिबागे रानी नूंतो एदमी हुन कुरिमति गे एवस बोडु मी है नुहुन्नाने हम अल्लाह सुब्हानहु व तआला गोदंग अमर कुरवे उरवा इब्न मसऊद विदालवनी आयतु के माने कि एदमी हुन बेनुम वा एवस कमति बा एदमी हुन मनानु कुराश edemi hun tibage ke bambenu wa huriha kamen edemi hun taka kotteshe
ei member fan tibenche hego ei member fan kurimatiga darin tibenche hego taki halgon men ge tereng emmen naki mita miti be emmen naki member fan nun ennonto mamman nun bappan nun ekam halgon men komme mihaki dariyek halgon menge member fan vecche duniye ga nuwata maru e gosfa em vejjiya halgon men komme mihako halgon men komme mihako visnanji Allah subhanahu wa ta'ala mi duniye levvi warugada bodati fahulawanu ginai firhenunge tereng wara riti wara moleti warugada shakhsiyatun anhenunge tereng veslevvi ekamoin komme mihege member fan evatigu e demi hunnawure ena member fan mole nuwane duha kwes anhenunge tereng evves rasul bekalaku nabi bekalaku men Allah nufanuwa ekamako huriha rasulunna nabi bekalunna ki makamana evwa befulen hennunto maige kiban ufam ve befule men Allah bappa eka nuda ek e ilahu fumme vi ruhakum Isa alayhi salam ufam ve wadagen nevi duniyan ai ekamako Maryam alayhi salam Maryam Azra ekamanage bandun ehennunto Allah subhanahu wa ta'ala mimati veri diinuge risalatagen tawhidagen fonum vi Isa alayhi salam bahawale vi amurtawge terega ekalege faanuge dulum wahi qurbawani wa barram biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya ekalange timan kalege faanan amuru kurevi amurtawge terega Allah ekkawanta kuruma mihingos muhimmu amurtawge terega ekalange wani amuru kurabbafe timman kalege faanuge makamanayang heukon hitan e makamanayang oga teriwan adi e kamanage kurimatiga timmanne ki jabbaru harukashi geddunu kura badunasibu mihe kamuga e gotakanta kura mihe gotuge nune kalange timanna levvi e kamanay heukon hita oga teri mihe ge gotuge ehem wima algon men bodeti huriha emmen algon men kitam me hisabaka dies member fan ati makamana kurimatiga algon men ki kuda kucce Muhammad ibn Sirin rahimahullah bodu ilmu veri taqwa veri tabi bekale ekale gafanu gari ham yeku ziyare kuriru ekale gafanu innevi mamma gari hoga dannamani Muhammad kihine ve fahimini kamege shakwa egga heye no da gommes kala masale jehigen heye ekale gafanu emiha dennoni nuneke ei Muhammad rahimahullah ekale gafanu ge mamma kariyan atu ejjanama mamma ge gatuga indeve gote mamma ge gatuga kuda kuda kujjen hem balikashi nikameti insan hene innani ekamako algon men gina mihu member fanga kurimatiga algon men hiyone algon men ki kingunne algon men ki rani ne sofa ga jehifa mamma kari ziyara kuri ekamako mobile phone ko natta innuda mamma kari visit kuri ekamako ekamana eka wahake innuda ka henko mis bike gulagen hennu algon men uleveni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun lobeti akhuna akhtum mi warabbodu kame warabbodu filawalen algon men das kuranje mamma vedane adugada miheka mamma vedane tangol duunu ba miheka mamma gaga hurdane gos akhlage mi algon men darna algon menge terega waragina ekam algon men ta'limuga ma kuriyara amachdiyu maki emaka manayage ihtirama qadaran evves khala unika men algon men genes gene vene kamennu ekamana gaga huri member fan gaga huri e uni sifa algon men jehe diruwa lan algon men je bala aganna ekamaku emaka mana kurimati algon men naka adugade ennu kurevene haru kattenu evene mamme ya bappa islah kurmattaka algon men masekke kuranje hewkame rangalukame kamaku riti kon oga teri kon irshad deni ibsale ga haru kashi gotakannu asma radiyallahu anha mati veri sahabiya hennunta ekamanage gata ekamanage mekamana siyarak kuri rasulullah sallallahu alaihi wasallam gari hangas dannuni allah ga rasula timannage mamma atwajje ekamaku mushrikaya ke kafirege adi iman we islam we kihine he hadani hadis ul korevi ekamana heukon idare oga teriko kanta kurashe ei kafare ekamaku mamma ehem vejja e mamma ya oga tirwanje heuko kanta kuranje ilmu warin vidal woni member fanga haqu e member fan ihsan tiruma heukon hitunge terega himene kanda ta waragine ege terem warak kurkolla walgondo wahaka kol walgondo kurkollani wes egotum vidalwani duru daturaka gina duha furagen danya mamma bappage hudda hodagen nedanje hen dubayta akhum ei algon men turak kura kamen nun ei dini wajiben ei haqqi ei algon men ada kuranda kamuga barakal libene goy vyafari daturen nuata
කියවන්දා දතුරේ නොත එහෙම් වෙස් දතුරේ ගින දෝ හැම ෆෑන දුරත් දනී එහෙම් වෙජ්ජියා ඒ මම්මේ බප්පගේ හුද්ද හොදාගෙන දාෂ කීවෙගෙන් තෝ අල්ගොන් මෙන්න එකන් කුරන් නුජෙහෙම් වි طلحة ابن معاوية السلمي كيا صحابي بيكلكو ما النبي صلى الله عليه وسلم قال يا سدنا الله رسوله تمنى بينه مية الله جموجا جهاد الدم هنغرا ميدا تمنى مية بايت هي فاشل حديث الكربي قال يا ماما يبوري تنوني عليك ماما يبورتك يا ماما كنت بلهتا نهمي كوي بوري नहीं حديث الكربي داشي الزم رجلها فثم الجنة تبا جهاد الدان تولاني سورك دا كنون ہے اللہ کے جنت دا كنون ہے එකමනා එකනි දූ කොන්නු දාෂේ එකමනාගේ ගාත දාෂේ එකමනාගේ ෆෑබුඩ ගොස් ගුදුවාරේ මානක එකමනාගේ ෆෑග බද්දා ගන්නාෂේ එකමානික එකමනාගේ ඛිදමතුගා හේද කුරාෂේ ෆසම්මල් ජන්නතාගේ ස්වර්ගයෝති ජන්නතෝති ස්වර්ගයෝති මෑකමනාගේ ඛිදමතුගේ මෑකමනාගේ ගාතුගේ එතන දාෂේ අනික කුවාස් අල්ලාහගේ රසූලා දන්නෝනේ අල්ලාහගේ රසූලා තිමන්න මියි අල්ලාහ ටක කලංගේ මවගා හිජ්ර කුරාෂේ එංගිලවතෝ හිජ්රාගේ සවාබ සුබ්හානල්ලාහ් ورم متي وري ثوابك عمل نفسه قتل كري سويسايد كري ميهكو اكمكو انيكي هجر كري ميهك كم واتيوي الله سبحانه وتعالى انغه فافا فسوا سورغ ادوي رسول الله صلى الله عليه وسلم هو فين وداغن سوال كري ما اميها جوابه صحابي دنون الله رسوله ಹಿಜುರಾಗೆ ಸಬಬುನ್ನೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ತಿಮನ್ನಗೆ ಫಾಫ ಫುಸ್ಸೆವಿ ಹೆಣ್ಣುನ್ನ ತಿಮನ್ನಗೆ ಫಾಫನು ಫುಸ್ಸೆವಿ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಸುಸೈಡ್ ಕೊರವೆವಿ ನೋತ ನಫ್ಸು ಗತುಲು ಕುರಿ ಕಿಯೆ ಅಲ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಗ ಮಿಯದು ಮೀಹು ಲೋಬಿವೆಗೆ ನೋತ ಬಿಟು ಕಟಾಗೆ ನೋತ ಕೊಮ್ಮೆಸೆ ಹೆಂ ಕಮೆಗ ಕುರಾಹೆನೆ ನು ಎಬೆ ಫುಳಾ ಲಿಬುನು ಅನಿಯಾಯಕ ಕೆನ್ನು ಕುರವಿಗೆ ಎಹೆ ನಮೊಸೆ ಈಮಾನ್ ಕಮ ಖಿಲಾಫ್ ಕಮೆ ಎಹೆ ನಮೊಸ್ ಬಲ್ಲವಾ ಮಿ ಮತಿವೆರಿ member fan ng ihsan teru maamihaage faadaruga hurumuge sawaba darumaya ege bodukam hama ifada member fan ng heda kuruma kharadu kuruma emiyunge kangam bele hettum ei daringe macchwa wajibe jabir ibn abdullah radiyallahu anhu riwa koroni vidalwani mihaku ma nabiy sallallahu alaihi wasallam ga arihan as denne wi allah ga rasula timannage mudala darinna abatibe තිමන්නගේ මුදාවිසේ බහුටේ තිමන්නගේ දරින්වසේ බහුටේ මානිකි තිමන්නගේ අම්බි දරින්න තිමන්න හේද කුරංජේ එකම තිමන්නගේ බප්ප බේනුමනි තිමන්නගේ මුදා තිමන්නගේ බප්ප බේනුමනි තිමන්නගේ මුදා බප්පේ දෙන් කිනතෝ හදානි හදීසුල් කරමි අන්ත වමාලුක ලි අබීක් කලේ ෆුරතම දන්නාෂේ කලියා කලේගේ මුදා මි දෙච්චකි කලේ බප්පගේ හක්ගෙකේ මෑම් බෆෑන්ගේ හක්ගෙන් අලුගොන් මෙන්නකි දැන් අලුගොන් මෙන්ගේ මිල්කු ගවා ඇති වානි කාකුගේ හක්කක්ත අලුගොන් මෙන් මියදු member fan denje hijia calculator kon hisabu kon echi note ko adi e kharadu hingawe bala e kharadu boduwegen shakwa kon hadani member fan nuane israfu ko daringe mudalage lundigene e namois e algon mennan anna suwalen nu algon mennan anna suwalaki tibage member fan attaka heda kurinto tibage muda kurban kurinto loboite akhunna akhtum e algon men kuranche he kame mihaku suwalu kurani ಶೇಖು ಮೀಹಕು ಮಿಬುನನಿಯೆ ಏನಗೆ ಮಮ್ಮೆಯ ದಿಮಾಲ ತಿಮನ್ನ ಗ್ಯಾನ್ ದಾ ಒಹರುವಾಗೆನ್ ಹೋದ ಮುದಲೆ ಮಿ ಮುದ ಹೇದ ಕುರಾಗೊಯ್ ಮಿ ಮುದಲಂ ಹದಾಗೊಯ್ ಮಿ ಲಾರಿ ಖರದು ಕುರಾಗೊಯ್ ತಿಮನ್ನಿನ್ ಎಂಗಿಂಜಿ ಹೇನೆ ಸುವಾಲು ಮಿ ಕುರಾನಿ ಅಳಗೊಂಡುಗೆ ಗಾತುಗ ಶೇಖು ಮಿಹೆಂ ಬುನೆ ವಿದಾನೆ ತೋಯ್ ಅಳಗೊಂಡು ಕುಡಕೊ ಜೋಶಂ ಆದೆ ಉನಿ ಅಳಗೊಂಡ ತಂಕೊಳೆ ಹಾಂಶ್ಕೊ ದಂಗೊಳ ಹರ್ಕಶಿ ಜವಾಬ್ ದೇವನಿ ಏಕಮ ಅಳಗೊಂಡು ದೇರೆ ನೋಯೆ ಏ ಇಸ್ಬೆದಿಯ ದಲೀಲು ತಕ ಹದೀಸ್ ಫುಳು ತಕ ಅಮೃ ತಕ ಬಲಾಫ ಅಳಗೊಂಡ ಬುನೆ ಉನಿ ಕೀನೆಂಗೆ ಏನಾಗೆ ಗ್ಯಾಂಗ್ ಹೊರ ದಲುಂ ಎದಾ ಹೊರಗೆನ್ ಹೋದ ಮುದಾ ಖರದು ಕುರಾಗೊದುಗೆ ತಫ್ಸೀಲು ಏನಗೆ ಮಮ್ಮಗೆ ಕಿಬ್ಯಾಂಗ್ ಎದೇನಿ ಎ ಮಮ್ಮಗೆ ಹಶಿಗಣುಂ ಕಾಂದಿಗೆನ್ ಬೋಂದಿಗೆನ್ ಎ ಮಮ್ಮಗೆ ಲೇನ್ ದುನಿಯೆನ್ ಅಸ್ ಬೊಡುವೆ ಫಹುರಿ ದರಿಯಕೆ ಏನೇಕಿ කොබෑතෝ එන දුනියෙන් අවමුගේ කුරිගා එමම්ම හේද කුරි තක්ලීෆ් කොබෑතෝ එ මෑමීහාගේ හෂිගඬුන් එනාගේ ගෑග ජෙහි මහා ලේගේ අගු කොබෑතෝ එ මෑකමනා විහිවම ෆහුගා එ මෑකමනාගේ ගෑන් ඔහරුණු ලේ ඒගේ බදලු දාතිකෙක්ගේ වාහක තිබාති සුවාලු කුරණි අලගොන් මෙන් ලදු ගන්නංචේ අලගොන් මෙන්ගේ මෑමීහා ෆෙරුනීම දේරවාංචේ අලගොන් මෙන් නංගේ මෑකමනාගේ හක්කු අදා නුකුරේ තීවේ එමෑකමන හක්කු ගොතු ගාලානු දෙවේ තීවේ හේදන් නුකුරේ තීවේ
එකමුස් ඒ මම්මගේ හිතුගා අලගොන් මෙන්න මෙදුගේ බෙසිච්චිනේ සුබ්හානල්ලාහ් ලබයිති අඛුන්නා අඛතුන් ලබයිති මුස්ලිමුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා බිරවති වාංජේ අලගොන් මෙන්ගේ මම්ම අලගොන් මෙන්ගේ මම්ම ඒ අලගොන් මෙන්ගේ හුරිහා එච්චකි ඒ අලගොන් මෙන්ගේ රාණි ඒ අලගොන් මෙන්ගේ හෂිගඬු අලගොන් මෙන්ගේ මී හෂිගඬ කි ඒ හෂිගඬු නුකුමේ ෆයින් එච්ච ඒ හෂිගඬු හලාකුවගෙන් හෂිගඬු ෆනාවෙගෙන් උලේ දරිෆුළු දුනියේ මියන්නනි ඒ වර රීති මලෙක්ගේ මිසාල වර රීති මලෙක්ගේ මිසාල එකමකෝ ඉන්සානුන් ඉන්තිසාර කරණි මලකන් නෝ දෙත්තෝ මේවාය එහෙමීම ඒ මා හලාකුවගෙන් මේවා අන්නනි එගොත මෑමීහාගේ හුරිහා එදුමකි හුරිහා උම්මීදකි ඒන හලාකුවේ බදරිෆුළු දුනියෙන් අන්න ඒන හලාකුවේ දරිෆුළු සලාමතුන් දුනියේ ගෝලෙන් ඒනගේ උෆාවරිකන් දරිෆුළට්ටකදේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා algon men emmengi ki ban qabul kurbash algon kuda wagut kolaka tebe funna waki vedanan ekamako mamya bappage haqquga khasako mamiha meduga hadives algon ga amilla nafsuga hori shuur taken e bahuri algon men mi maddi ngunna di fohri bay waah ke bahuri insha Allah ege bay waah ka di hissa kullu mafahu ganuni tebe funna ekko wakinwana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mamma
ekamana umuru doshi vefa nuhingi bali vefa ini mammae alalanje handanga vede agennu medeve ei mammae miyadu firuma deshe miyadu lobi deshe umuru skurives mage hagguga varanhin heve abadu hodaye varallo bive abadu visnaye filagennu de libunu vetaka e aniyataka fene hashigandung dua kong hadanang eha lobidenang eha varu evives mage hagguga mamma eti asli mage dammarutiye aliko dimmage Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ful kurwa fave darin hadam bartan che kammi ei dariyege sababu mamiha karuna ala finama dariyege sababu mamiha karuna ala finama e dariyaku suorgu nuwanna algon menge kitab mihum algon men nahdi kitab farto algon menge mamiha roefa hunnani algon na faharegga nengi ehmima mammaya gulanche mammaya baddalu kuranche mammage halu balanche adi e mammayataka oga teri mihakamuga wanje tiba kudairusure mamma tiba oga teri mihaka wifada faharegga e mamiha ada kuranche haqquga taqsiren nuwata unikamen ovedana e algon menna belene algon menna muakada kurevene adiege badalu hifene kamennu ಅವನು ಹ್ಯಾರಾಮ್ ವಣಿ ವರಗ್ಗಿನ ಮೀಹುಂ ಗುಳಾಫ ಮಮ್ಮೆಯ ಬಪ್ಪ ಗೋಸ್ಕೊ ಕಂತ ಕುರಾತಿ ಎದೆಮೀಹುಂ ಫಾಫ ಇರುವಾಣಿ ಕಿಹಾ ವರಕತ್ತೋ ಏಗೆ ಬದಲು ಏನೇ ಹಿಫೇನಿ ಕೊಂಗ್ ಗೊತ್ತಕುಂತೋ ಬೈ ಮೀಹುಂ ಸುವಾಲು ಕುರಾತಿವೆ ಕೊಬಾತೋ ಅಗಲೆ ಕೊಬಾತೋ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಿಂಗೆಲ ಅದು ಹಯಾಂಗ್ ಹಗೀಗತ ಬುಣಾನಮ ಮಮ್ಮೆಯ ಬಪ್ಪಗೆ ಮುವಾಖದ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಿನಕ ನುಕುರೆವೇನೆ ಅದಕ್ಕೆ ಹೆಂಗೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮಿಂಚೆ ಹೇನಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ಗೆ ಹದುರತು ಎದೆಂಗ್ ಹೇವು ದುಆ ಕುರಂಗ್ كلام وحيك رباني واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا تبا اوغا تيري كما اكوغا كيمن تيري كموغي فيا فاتيري كل شيء ممي ابا بيتك ادي الله دعاء كو دنواشي دميونغ حقوغا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا تمنى مي دنيا افدان تمنى bodu e bodu miha kavvi fadang ede mihun e kuddin qurbani e fadang ede mihun na rahma lavvan deve ede mihun ge fafa fusavan deve ma nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis ful qurbani miha ka suwaru gega enage daraja mativeri wegen ena dannawe hadwa bodu kureve ila timanna ki velibunu darajen heye timanna nukura heyo kameke bunevene tibage darifulu duniyega kuri heyoduwa تباغي درفل تبايت تكاكوري استغفار ايغي سبب الله سبحانه وتعالى تبايت الدرجة دبي ادي بين المورم بدالوني من الله جي امر كلام جي وحي بس فلو ان اشكر لي ولوالديك الي المصير انسان تبا تمن الله شكر ورواشه ادي تباغي مم بفان شكر ورواشه اهن انجبي ما بفلم بدالوني Allah shukuru erumuge gotun algon men komme hen kuranche emme maduwegen reka dualu fas namadu egota tiba emme maduwegen tibage mammeya bappe shukuru ada kurumuge gotun reka dualu fas faharu ene emi hunnan e dua koddeshe rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira
مفدان دنا واشه لبويتي أخونا أختم ما بفعن أمورن دوسفيما ما بفعن أمورن دوسفيما نوته إدميهم مرويما إدميهم كون حق توتي إدميهم حق يترب بدواني إدميهم حق يترب بدواني أي الله سبحانه وتعالى ما بفعن أمورن دوسفيما يميهم نعلالن حق أدا كرمان يترن أمور كربوا فوق هني إنسانا هنا بالكشفيما هنا مسكوليما جابارو ديرفيما هنا بينهم وانا هي تري එහෙම වෙගෙන් දරිෆුළු විහෙරුගා එන ලොලන්නු ෆෙන්න කම්ෆතන් අඩුනීවේ බීරු නුහිගේ නුකුලේ වාගණු දෙක්කේ කුඩ කුඩ මකුලුගේ ගොතු ගොයින් ඉරු ඒ දරිෆුළට්ටක මම්මයා බප්පා කියමන් කොත් දෙවි ඒ දරිෆුළුගේ වශයෙන් තිබි බේබෙ මෙන්න දත්ත මෙන්න අවට්ටරින්න දාන්දෙන් එකුජ්ජායෙන් එමිහුගේ හිතෝගා ලෝබිචෙ හොන් කිහා බොඩු හක්කෙතෝ කිහිනෙතෝ ඒ දරිෆුළු බොඩුවේ ඉන්සානක වාණිය හෙන්නෝන්නම සුබ්හානල්ලාහ් එෆදන් algon menge member fan muskuli we gabaru derave nikameti wadu algon men jehe iturang alalang warabbodan alala Allah subhanahu wa ta'ala angawa fawani imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma edemihun watege tere mihaku muskuli umura fora afinama den edemihunna වරන් හේකොන් හිතාෂේ එද මීහුන් නුරු හේවරුගේ එව්වෙස් එච්චෙන් නුබුනාෂේ එද මීහුන්න වරන් උගාතරිකොන් හේකොක් කන්තක් කොලාෂේ ලොබේත අහුන් අලගොන් මෙන් හදාන් කුරන් ජෙහෙ අලගොන් මෙන් නට්ටක අලගොන් මෙන්ගේ ආරාමට්ටක මම්ම හේලා හුරි කිතර රේතෝ කිහා දුහෙ වන්දෙන්තෝ අලගොන් මෙන්ගේ උෆලට්ටක එද මීහුන් කිහා තක්ලීෆෙන් උෆලිතෝ අලගොන් මෙන්ගේ බණුෆුරාන මුත්ති කුරුමට්ටක edemihun nukatibi kitab faharuto edelobi weringe ufaveri reta edemihun qurban kuri darifulattaka algon men hadan koranje subhanallah ajabek kahlaka men dema firing edelobi weringe retaka umuru hedawani edemihun ritiko baddalunwe edemihun ekaherinuwevi darifuluge sababu algon wara saafu gobuna hive algon ves dariya kulibuni mengoni algon bay faharu algon menna firihenun ehen namoes ambin kari algon menna kusani wahaga dekke to boda veve algon bay faharu darifula hedi ruliya deve mideni boda veve kun irkun he nidani kive hirur kola helani subhanallah algon menna ruliya deve ekamaku mamma hinitum vela mamma ufa vela e darifulu ninda umma sekore egotuga algon memmi olani e mammaya bappage diriulun algon menataka evorge qurbani kuri ma algon menna e handa nuwe miyadu edemihun etibi e halatan hasanonto hemvechiya daringe wajiben edemihun nan heokon hitumaki ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam rahmatuge nabiyya e duufulun ogaterikama hamdardiya kulunuge basfule nuni nunukunna befula حديث القرآن رغم أنفه ثم رغم أنفه ثم رغم أنفه هلاك وجه එමියෙක්ගේ මූණ නොවැයමොඩ විච්ච එමියෙක්ග ගෙල්ලුම් හුට්ටේ බද්දුආ කුරෙව්වි අස්සාබේ කලුම් බිරුවතිව සුවාල් කරන අල්ලාහ්ගේ රසූලයි කාකුතෝය හදීස් වල කුරෙව්වි මන් අද්රක والديه عند الكبر أحدهما أو كليهما ثم لم يدخل الجنة එයි එමිහෙක්ගේ මම්මයා බප්පා නුවතේගේ තෙරෙන් එකකු මුස්කුලි උමුරුගා ඒනේ බද්දලු ඒනේ දිමාව ඒනේ ලිබි එද මීහුන්ගේ ඛිදුමක් කොග්ගෙන් ඒනේ ස්වර්ගෙන් වදවුණු මීහාය කොබතෝ මානේකි එමිහෙක්ගේ මෑම්බෆාන් එමිහෙක්ගේ උමුරුගා මුස්කුලි උමුරුගා එමිහුන්නක බද්දලු වෙජ්ජ දිමාවෙජ්ජ ඛිදුමක් කුරාන ෆුර්සතු ලිබිජ්ජ එකමු මම්මයා බප්පයා ඛිදුමෙන් නුකුරුමුගේ සබුන් මම්මයා බප්පයා හග්ගුගතුගා අලානුලුමුගේ සබුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා හදරතුන් ස්වර්ගෙ ලිබේ වරුගේ මීහකන් එන නුවි එයේ ගෙල්ලි හලාකු වෙච්ච මීහායගේ කුර්ආන සුන්නතු ගාලිගා ඉල්මු වරින් විදාලවනි මෑම්බෆාන් මරුවේදි උමෆහුගා මීහුන්ගේ හක්කු අදී වකින් බොඩුවේ algon menge warak gina mihunang hiwani denge hisabunni muniye ehemwi ma warak gina bayku inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mamba fa muskuli wa balihalu wa warakan alalana mihun netigen en ailaega mammayka bappa nuwata e bafayge nuwata e mammayge dihabara darin tibe iru alalana mihun netigen bay mihun gulalawna shehu
mamma bar baliwe olani ekamuko anghin kudin ew tibbeden firhin kudin jehene toy mamma yagen ulen ane banghin kudin gulala shehu ailag waragina firhin kudin ew tibbe bappa muskule fa balihalu fa den bappe aladen jeheni firhin to anghin to subhanallah mihalu galgon men fatwa hodan alalana miyeku ko bato ekamako allah subhanahu wa ta'ala darinnan angawani ede mihun nattaka qurban war ede mihunge faage hifashe allahu akbar algon menge gina mihun ede mihun marui mawlani tarika mudaba goti bahala muda kolwa bahalan ede mihun ngegen echen ubawa rangal tarika mudalaki darinna libe echen ekamuku e muda tawga ufa kon aram kon aish kurairuga tibage mamma bappa e muda dukuri de mihun ko bato ede mihun haqqu ko bato algon men hadane nuhure ehmi ma ilmu warin vidalwani mam bafa marwedi uma fahuga mamma marwedi uma fahuga enetaka hew du'a kurum faafa fussewunge di dennum e mam bafa nge haquga sadaqa kurum e mamma ge namuga sadaqa kurum adi e demi hunge rahmat terin nang hew kon hitum emi hundu ko fadiye bin goti e demi hundu ko fadiye muda algon men emme bahalagen kalima kocheka toevi ehegen bayen edemi hunataka heda kuranje sadaqa kuranje jari sadaqa edemi onna sadaqate e mammage haqquga nuwata bappage haqquga miskite bina kureveto balanje e mammage haqquga madrasa dini ta'lim dene tanen e mammage haqquga ahemves daimi hewkan libe eche heda kureveto balanje algon menge tereng anebbayeko memba fana hekon hitam wegen emihum marui ma fatiha ekakka foi foshikiyawa jashan hadani ei kinun ede mihunge haqqu ada kurmaki isvediya kankan ada kurun egen emihunna faida qurani ballawa algon menge isvediya ma jiluge ahulurin ebe fulun memba fana meduga khassa ko mamme meduga kanta ko fawagoy muhammad ibn al munkadir rahimahullah waram ma mativeri bodu shakhsiyate be fule vidalwani timannage akh umar demihun regandu heda kurani ತಿಮಣ್ಣಗೆ ಮಮ್ಮ ಫ್ಯಾಮೊಡೇಶೆ ಇನ್ನ ನಿರೇಗಂಡು ತಿಮಣ್ಣಗೆ ಆಹ್ ಉಮರ್ ಏನಾ ದಮುಣಮಾದು ಕುರಣಿಯೆ ವಿದಾಳುವನಿ ತಿಮಣ್ಣ ವಕಿ ತುರಕೊಂ ಉಫಲೆನ್ ನುವೆ ತಿಮಣ್ಣ ಮಿಕುರ ಮಸೆಕ್ಕೆ ತಿಮಣ್ಣಗೆ ರೇಗಂಡುಗೆ ಬದಲುಗ ತಿಮಣ್ಣಗೆ ಆಹ್ ಮಿತನ ಆಸ ತಿಮಣ್ಣ ಎತಾಗು ಹುನ್ನ ಕಶ ಮಾನಕಿ ತಿಮಣ್ಣಗೆ ಮಮ್ಮಗೆ ಫ್ಯಾಮೊಡೆನ್ ರೇಗಂಡು ಏನು ತಿಮಣ್ಣೆ ದಮುಣಮಾದು ಕುರ್ಮ ಊರೆ ಮಾ ಹೇವಕಂಬೊಡೆ ಮಾ ಸವಾಬು ಇತುರೆ ಎಗೋತಂಗೆ ಬೇಫುಳ ಅಮನು ಕುರವನಿ ಬೇಫುಳ ವಿದಾಳುವನಿ زين العابدين ابن حسين رضي الله عنه قدر كلام ورم مشهور تقوى وري علم وري بيفله ادي بيفلا ورم مشهور فاوني مما يلو بكرما مما يهكم هيتمغ ورم مشهور بيفله algon bunimen isvediya taga tibe from handu hundana kannenge mammage haqquga algon mennaka haddu fahanale nudevene mammen heyukon hitumga haddu fahanale nudevene evure ma bode mammage haqqu mihku suwalu kurani kalege faanuti mammayan waran hew befalen nunto kalege faanu fada misalen nete ekamuku kalege faanu mammaya ekuga farinnu kulwa wahaka enge kive mammaya ettashi mammaya ekuga nukani farinnu kulwani vidalui timanna mammaya eku khannu kere sababaki kamun daniko mammage lo alaganna etikolu mamma nagambeenu etikolu timanne negidanatiye subhanallah e darajenge me fulun allah subhanahu wa taala biruwati ve mamma ettaka mammage haqquga algon men kontakuto me ulani algon men adu gochettoti adu wati akhunna ukhtam mi algon men daskoranje he filawalaki mi kamuga insanan haddu fahnala ennu deve algon men komme mihaki algon men komme mihaki komme dariyaki ma mihaya darafawa darani veriye algon men ki darani veri bahe adi e daranyaki algon men nakan ada ko devene daranyenno algon menge muda ekkon heda kuriyas algon menge duwastan ekkon heda kuriyas e darani ada no kurevene ehin namoes algon men faafa veri nuwa waru allah ge ruhun libe waru mami hage nuruhum salam wa waru algon men kuran jehenu mihaku henage muskuli balikashi mamma kondumachallage burakajmachallage ka'batullah gefulu washagen tawaf kurani subhanallah waran hew dariyen hennunta waran hew dariye tawaf kon nimunu iruga fennani abdullah ibn umar radiyallahu anhu ema sahabi
තවාෆ් කුරව්වාතන් වරන් උෆලුම් ගොස් දන්නවනි ඒ අබ්දුල්ලාහ් එම්මා මතිවරි සහාබියෙක් තිමන්න මම්ම කොණ්ඩල්ලාගින්නේ මි තවාෆ් කුරි තිමන්න ඒ මම්මයන් හේකොන් හිතාෆින් හෙయ్యේ ඒ මම්මයන් හේකොන් තිමන්නේ හිතිච්චේ විදාලවනි නු තිබා උෆම් මුමට්ටක ඒ මම්මගේ බඬුගා එලි වේන්තකුගේ තෙරෙන් එම්මෙ ෆහරෙක්ගේ වේන හැමෙවස් අධිකලියක කවෙන් නොකොද්දෙවේ කිත ෆහරු වෙන් අලාෆ කිත ගොත වෙන් අලාෆ කිත දුස් කිත ගඩිරු වෙන් අලාෆ තෝ කුජ්ජකු විහණි වර මදු මීහකු ෆසෙහම් විහාෆාන වර ගින මීහු හාද වේනෙ ගෝල ෆේ විහණි එකන් තජරිබා කුර වෙහනි අංහෙනකන් එකනි එකම ගෝල්ගොන් මෙන්ගේ තෙර ලොල ෆෙනි ෆහුන්න මීහක වෙස් එකන් කොම්මිස් වර්ග යුසස් කුර වෙන අල්ගොන්ඩු හඳාම් වේ අල්ගොන්ඩුගේ අතු ගාල්ගොන්ඩුගේ අංහෙනු හිෆි තදු විහෙවුන් ඔගේ තෙරේග සුබ්හානල්ලාහ් ඒ යදි මි zamanuge pain killers daga wattaruge base beenun koggen algon menge mehen vihafuri kinetto kon aleggato medically doctorun zamani algon menu visne kahala gotakan e tadu yuhsas ko de kiya devvam maseke ko february tige tere umis beflaku mamma gatu sualu korinto kiha venen alato khudu mamme visnenge ne kan explain ko den kiya den kiha warege tadetto e algon men duniyage tajriba nukura kam kineto kiya de ve එහෙම වීම බයි රිසර්ච් තකුගා මුනෆාවනි තදු අලුනින්ග හිසාබ කරුන් කියමා දෙත්ත ආදමුගේ දරියකන් ඉන්සානකන් එෆහරා එනේ කෙක්කුරේ වේනි තදුගේ 45% මානි 45 යුනිටුගේ තදේ ඉන්සානක විහෙව් මට්ටක අංහෙනකෝ මම්මා ෆන්සස් හයි यूनिट्स गे तदु एन एहसास से बकुरे एक माने की आदम के दरिए का कुलदान वरवूरे मां बोडु अददें एन एब तहम्मुल कुरे ए इंसान अल्लाह सुब्हानहु तआला किहिने मुफद्दवा फोरे मखलूक तो ए अजाब कहल मखलूक ए मखलूकन अलगन men कियमन तेरिवा ए लोबिवा मम्मे ओगा तेरिवा अल्लाह यमरु कुरवनी ए इसवेदिया ए तदकी एगे मिसालकी ඉන්සානාගේ ගෑගේ ගුණවන්තවගේ කෂිතවගේ විහි කෂිකඬු එෆහර බින්දාලුම් වරුගේ වෙන් එයි එෆහර විහි කෂිකඬු බින්දාලුමුගේ වෙන් මම්මේකු විහායරුගා අලා එන ගෑගා එනෙන් උසස් නුකර විදාන එනේ නේංගි දාන ඉති කියාදෙන් කින තෝ ඉංගෙන් ඒ වරුගේ බොඩු වෙන් ඉන්සානා ගෑගා අලා කමෙන් එයි කිහිනතෝ මම්මගේ හක්කු අදා කුරානි අලගොන් මෙන් වකින් හාසකෝ ෆරුවා කුඩකොගේ algon menge terega gantavwa gotaki algon menge gina mihuna uleve gotaki lobiveria hibbi husband no terega habibi gelli jiya duran hinga jiya abadu gula gula sms ko message ko kontak to kito kurani denki hinetto vi kontak to den daangoti mi huri hacche bele ek mamma algon men kan no bele algon men kan alai no deve reka dualu dihabara faharu algon men gule algon menge hibbiya එකමකු මම්මගේ මිස් කෝල්ස් ත ෆෝනුග නෝත මම්ම ගුලාදීම බිසි මම්ම ගුලාදර මීටින්ග මම්ම ගුලාදර වර බිසි වේ ෆාරි වෙරින් ඒ නෝත වර බිසි සියාසි මී නෝත වර බිසි එහෙම් බෙෆුලේ ඔබ දෙකෝ මී එවස් උසුරකි අලගොන් මෙ මම්ම හද්දාලේ විදානේ උසුරු දක්කාගෙන් කමක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලංගේ දිනෝඩි ගන්න අලගොන් මෙන්ගේ حالතු අලගොන් මෙන්ගේ දුනියටක අලගොන් මෙන්ගේ දුනියවි කංකමට්ටක හේද කුරා හේදයා algon menge member fan ta algon men kanta kura gota algon men miedo algon menge nafsu muraja kuranje ilmurin vidalwani tibage nafsuga harukashi kama tibaya diriulun dativuma tibaya badnasibu kahala kantan ehusas kuravenya tibage nafsu muraja kurashe khassa ko konkam ka medugato tibage mammeya meduga tibaya muamala kurave gobbalashe ekan gosvi manik මම්මෙන් හුසාන් තෙරිවේ මම්මෙන් හේකොන් හිතේනම තිබාගේ දිරුළුම් බාජ්‍ය වෙරිවානේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා තිබාගේ ෆාවෆු සවානේ එහෙනි අදි තිබාගේ මසක්කත කුරියරුමුගේ කලංගේ බරකා ලව්වානේ එහෙනි මෑමීහායි දර්ෆුලුගේ මුස්තක්බලකි ඒ මුස්තක්බල උජාලා කුරා නූරකි ඒ දම්මරකි ඒ මෑකමන ලොබෙති අඛුන්නා උක්තු කොම්මෙ බේෆුලකුස් ඒ බේෆුලගේ ගෑගා අල්ගොන් මෙන්ගේ ගෑගා මෑන් අල්ලාහ් ලව්වා ෆවා වර රීති තංකොලයි
එමිහිගේ ෆූල බලාද කෝචිත්තු ඒකෙන් කෝචිත්තු අලගොන් මෙන්න ෆෙන්නනි කොම් ෆිලා වලත් අලගොන් මෙන්න හන්දාන් කොද්දෙනි බයි සුපර් ලේඩීස් බයි ආදේ ඛිලාෆ මොලති අංගෙනුන්න ෆහරි ගයි zීනත රීතිවන් එහෙල්ලාංජි හෙතනෙක්කම හීවෙදාන එකමකෝ එව්වර මා බොඩු තනෙන් අල්ලාහු අක්බර් එතන බලාලා තිබාගේ මම්මගේ මකාම හඳාන් කොල්ලා ඒ තිබා නුව මස්දුවස් වන්දෙන් කෑබෝ එවලුණු හොලි ගුලා ෆයින්තන් තිබා කෑවලුනි කොන්තාකුන් රයිතුන්ගේ රසුල් මාලකුන්නුන් ඒ මෑමීහාගේ ලේන් ඒ මෑමීහාගේ මහුන් ඒ මෑමීහාගේ එනර්ජි ඒ මම්ම කණි තිබා කාන්දෙන් වෙගේ මම්ම බොනි තිබා බෝන්දෙන් වෙගෙන් ඒ මම්මගේ ගෑන් තිබා කෑබෝයගෙන් බොඩුවි මෑමීහායකි අජාබෙක් කහල රීති ෆුරිහම ඉච්චෙන්ගේද ඒ අජාබෙක් කහල රීති ෆුරිහම ඉච්චෙක් එහෙනි ලොයබ්බා හම්දරුදීග එවරුගේ මිසාලෙන් අලගොන් මෙන්න දුනියෙන් ජහන් උදගු එෆද මිසාලෙ ඒ දරිෆුල් කුක්කුරීමවස් ඒ දරිෆුල් කුක්කුරීමවස් මම්ම මසෙක කුරණී දිෆාව කුරන් සලාමක් කුරන් බප්පා බයිෆාරු ජෝෂු ගාස්ගේ නුවත බප්පා ඒ දරිෆුල් අදබුවරි කුරන් වෙගෙන් වෙස් ජහන් උලෙන්ඥා ඒ දරිෆුල් ගොතෙන් හදන් උලෙන්ඥා මම්ම හුන්නනි කොන් සයිඩ් එක ගතෝ අනෙක් කොළුග වරක් ගිනෆාරු දරිෆුල් මගුෆර දිගෙන් දා සබබක වණි මම්මගේ අජාබුම් ෆුරිෆාවා ලෝබි එහෙනි ලෝබීගා ಶರುಯಿ ಹಮತಕವ್ವುರೆ ಬೋಡ ನುವತ ಶರುಯಿ ಹಮತಕ ಖಿಲಾಫಕ್ಕಂತ ಕುರವುಣಿಮ ಏಕಮಕುವೆಸ್ ಹೆ ಮ್ಯಾಮಿಹಾಯಂ ಅಜಾಬ್ ಏನ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ತಾಲಾ ಲವ್ವಾಫ್ ಮನಿ ಹಾ ಹೋಗಾ ತೆರಿ ಕಮಾಯಕುಗ ಎಹೆಂ ಬೆಳಗೊಂಡು ಹೋಯ್ತಂ ಅರನಿ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಟ್ಟಕ ಮಿ ದುನಿಯೆಗ ಮ್ಯಾಮಿಹಾ ಎವ್ವರೆ ಮುಕದ್ದಸ್ ಎವ್ವರೆ ಬರಕಾತಿರಿ ಎವ್ವರೆ ಹೇಯೋ ನಿಯಮತೆ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಲವ್ವಾಫ್ ಎನ್ನುಯೆ ಎ ನಿಯಮೆಂ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ ದೇನಗಣಗೆಂ ಎ ಮ್ಯಾಮಿಹಾಗೆ ಹಕ್ಕು ಅದಾ ಕೊಗ್ಗೆಂ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆನ್ನಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ತಾಲಾಗೆ ರುಸ್ಸೆವು ಮಂಗ ಇಲಾಹುಗೆ ಫುಸ್ಸೆವು ಮಂಗ ස්වර්ගය දෙවේනේ අල්මුවරින් විදාළුවනි සෝලිහු මම්මේ කානුලා සෝලිහු මම්මේ නෙග්ගියකි එෆද ආයිලකි කබරුස්ථානක අල්ලාහු අක්බර් මම්ම ඒ දරිෆුලන් එම්මෙ කුඩයිරු තෞහීද් දස්කොද්දේ එනෙන් අල්ලාහ් දස්කොද්දේ ඒ ඉලාහ මාරිෆා කොද්දේ ෆරාතකි අදි ඒ අල්ගොන් මෙන්න ජන්නතම් මගුදක්කා ෆරාතකි දරිෆුලුගේ කාමියාබුන් එම්මෙ උෆාවා ෆරංගයි දරිෆුල ලිබේ ගෙල්ලමුන් එම්මෙ හිද්දතිවා ෆරංගයි ලොබෙති අඛුන්නා උඛතුම් තසවුර් කොල්ලවා විස්නවා ලබ්වා අල්ගොන් මෙන් බොඩතිවා ඉරු අල්ගොන් මෙන් ගෙලවමුර් හේද කුරායිරු කිතබ් ෆහරු එම්මම් අල්ගොන් මෙන්ගේ ගාග බද්දාදා ෆොන්නානතෝ කිතබ් ෆහරු එම්මම් අල්ගොන් මෙන්න කිස්කොල්ලා ෆොන්නානතෝ අල්ගොන් මෙන්ගේ මූණුම් වස්ගනලා ෆොන්නානතෝ අලගොಂಡು මියද අලගොಂಡುಗೆ ದರಿಫುಲ್ ಫೆನು ನೀಮ ಅಳಗೊಂಡು ಹಿತಂಗರ ಸುಬ್ಹಾನಲ್ಲಾಹ್ ಮೀದೋಯ್ ಮಮ್ಮೆಯ ಬಪ್ಪ ಉಳೆ ಗೊತಕಿ ಎಕು ಜನಗ ಬದ್ದ ವಸ್ಗನೆ ಬೋಸ್ದಿ ಎಕಮಕೋ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆ ಹಂದಾನ್ ನೆತಿ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮೆಂಬ ಫ್ಯಾಮತಿ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂಗ್ ಗೆಗ್ ವರಗಿ ನಮಿ ಲದುಗನೆ ಮಮ್ಮೆಯ ಕ್ಯಾರಿವ ಅಳಗೊಂಡು ಮೆಂ ಫಕುರುಗನೆ ಮಮ್ಮಗೆ ಅತುಗ ಬೋಸ್ದೆ ಎ ಮಮ್ಮ ಮುಸ್ಕುಳೆ ಫಹುರಿ ಎ ಮಮ್ಮಗೆ ಬುರುಸೂರ ಗೆಲ್ಲಿ ಫಹುರಿ ಎ ಮಮ್ಮ ಹುರಿ ಬಿಮ್ಮಚ್ಚ ಗುದುವೆ ಫೆ ಮಮ್ಮಗೆ ನೈ ರೀತಿ ಕಮ್ಮೆ ಬುರುಸೂರೆ එකමකෝ ඒ මම්මයි හිසාබදී කාකට්ටක තෝ කාකුගේ හක්කුගතෝ ඒනේ කීවෙස් දුනියේග රීති අංගෙනුගේ තෙරේ හිමෙනේ අංහෙනෙන් ඒ මම්මයි කීවෙස් රන්වෙෂෝ දෙවේවරුගේ රීති මීයකේ ඒ මම්මගේ හෂිගණ්ඩා ඒ මම්මගේ චාලුකම ඒ මම්මගේ රීතිකන් හැම ඉන්සානු අන්තරිස්වාවරු එකමකෝ දරිෆුලට්ටකදෝ ඒ මම්මගේ ජීනන් හලාකුවෙන් දියේ දරිෆුලට්ටකදෝ ඒ මම්මගේ ಹುರಿಹಾಚ ಬರ್ಬಾದುವೆಗೆಂದಿ ದರಿಫುಳುಗೆ ಹಕ್ಕುಗ ದೇಹಾರು ದುವ ಹುವೆ ದರಿಫುಳ ಬುದ್ಧೆ ಇರುಗ ಮಮ್ಮಗೆ ಕೋಚಿತ್ತು ಹುಣ್ಣಾಣಿ ಸುಬ್ಹಾನಲ್ಲಾಹ್ ನುವ ಮಸ್ದು ಹುವೆ ದರಿಫುಳು ಗೋವಾಗೆ ಉಳೇರುಗ ಕೋಚಿತ್ತು ಮಮ್ಮಗೆ ಹುಣ್ಣಾಣಿ ಮಿಯದು ತಿಬಾಯಂಗೆ ಮಮ್ಮ ಮುಸ್ಕುಳಿ ಫೈ ಮಮ್ಮ ಹಡಿವೆ ಫೈ ಮಮ್ಮ ದೇರಯಿ ಏಕಮು ಐ ತಿಬಾಗೆ ಸಬಬು ಲಬೋಯ್ತಿ ಅಹುನ್ನ ಉಖ್ತು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ತಾಲಾ ಬಿರುವತಿ ವಾಂಜೆ ಎ ಮಮ್ಮ ದರಿಫುಳಂಗ ಅಬದುವೆಸ್ ಗೋವಣಿ ದೂನಿ ಕಿಯಾವ දරිෆුළු කියාව මගේ දුනියේ කියාව මගේ හුරියාච්චගේ කියාව එකම අලගොන් මෙන්ගේ මම්ම මෙන්න බප්ප මෙන්න ගෝණි කීගේ කියාවතෝ අලුන්න කෙරේතෝ මම්ම අදිමාද ලෝබින් ගෝවාලා එමෙ හාලෝ වෙති අඛොන්න අඛත
algon men mitanon dairu ti uriya laweti akhunna ukhtum bas isvediya man Allah ge wahi bas fula wasiya handuma fula bahattawa adi mamma ge haqqu emme furiya magutuga ada kureveto gada azme kurava uriya be fulum bas ge wada ganna wafa mamma ya lobi deveto mamma ya baddalu kur mamma giba maafan ede e mamma ge nikuriya bos deveto mamma gaatuga netijjenama gulaafa mamma ya waaga dakka mamma deke lobi waaga bunela ladunu gane ei Allah subhanahu wa ta'ala algon menge bodu galuwa fa wa haqqe tibage mamma duniye ge nennama e mamma ettaka hew du'a kore fasfaru maduegen rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira mi du'a kurwa no ta ibrahim alayhi salam kore wi fada rabbana ighfir li wa liwalidayya du'a bad kore ilahi alaminna shaalamange memba fanna faafa fussawan deve e mamma duniye ga nennama e mamma en he du'a kore adi algonu fada bappan algonu fada firhenu nan algonu hadan koddeni ege tura tibaga ambimiha yang he kon hitashe mamma ettakaas ehni ei tibaga daringe mamma ei tibaga daringe mamma tibaga anghen darifulaki madama mai tibaage lobiwa e ರೀತಿ ಅಂಹೆನು ಏನಗೆ ಬುರುಸೂರ ಗೆಲ್ಲೆ ಮುಂದಾನಮ ಏನೆಯ ಏನಗೆ ಮತಿನ್ ಫೂಹಿನು ಆಶೆ ತಿಬಾಯಟ್ಟಕ ತಿಬಾಗೆ ದರಿಫುಳಟ್ಟಕೆ ಏನಗೆ ಜೀನತ್ ತೆರಿಕಂ ಏನಗೆ ರೀತಿಕಂ ಎ ಕುರ್ಬಾನ್ ಕುರಿ ಅಲ್ಲಾಹ ಬಿರುವತಿ ವಾಶೆ ಅಂಬಿ ಮೀಹಾಯ ಹೇವಕೊಂ ಹಿತುಮುಗ ದೇಹಗ್ವೆ ಬೆ ತಿಬಾಗೆ ಲೋಬಿ ವೆರಿಯಾಯ ತಿಬಾಗೆ ಅಂಹೆನು ಎ ಮ್ಯಾಂ ಅಲ್ಲಾಹುಗೆ ಅಮಾನಾತೆಂ ಎ ಇಲಾಹು ತಿಬಾಯ ದೆವ್ವಿ ಹವಾಲು ಕುರೆವಿ adi ei tibage darifuluge mamma ekamattakaves hewkon hitashe Allah subhanahu wa ta'ala algormanu wasiya kurwahwani ekalange shukuru weriwa memba fanna shukuru weriwa adi emi hunattaka hedu akuran uriya be fulum wes du'a ga baveri welawwa amin vidaluwe ishinde tibbawage du'a kurani du'a kurum gate du maki kom muhim kamennu مفدا مجلس تكاكي علمي مجلس ديني واهك دكي مجلس تكي مجلس تك ملائكه بكلم وداغن وا رحمه باوالي و دعاء اجاب كوري مجلس تكي هيغي تورن algon menge qawmuge halatu adi miwagutu ga algon menge bayin akunna oktum waran nikamati birwari halatu ga wagutu heda korum ebade ehmi mo dua korwa hadwa bod kore viraskala iba allah alamenge veri ilahu alamenge hadwa genguluwa bod kore vi ilahu alamen miwani iba allahan iman wegen iba allahan islam wegen iba ilahuge din qabul kogen alamen faafa fuswa rahmal lawan de hadwa bod kore viraskala ko alamen naki alamen manna alamen member fan nan hekon hita oga teriwa rahmat teri baikam galawan de alamen ni emi hunge haqq ada kora emi hunan ihsan teriwa baikam galawan de adi eba mi hunan ihanet kon hitum ge sawbon eba ilahuge kofa haqq wa mi hunge teren alamen no lawan de hadwa bod kore viraskala ko almenge qawmuga bain hisabata uga visarave gadavegen gellun libe munda akhunna ukhtunna rakateri kurabwa bami huna ketteri kandevwan deve adi ba allah ge kofa en almen nuhippawan deve iba allah ge amuegen wa kofa ka azaben almen macchen nufanu wan deve almen na kurimati wamda gadavegen wa visaraga gelli dia aniya libunu mihunna gellum libunu mihunge faafu sawan deve adi denti mihunna rahmal lawa almen rakateri kurabwan deve dawa bod kureviras kala ko almenge emmeha muslimunge hittauga leba akhwan takan lawan deve almenge qawm iman kama aman kamati islam kamati adi salamak kamati la hatawan deve hadwa bod kureviras kala ko almenni almenge memba fanga haqq ada kura iba ilahuge haqq ada kura iba allah alkan kura memba fanga ihsan teriwa adi hiyo amal kura mihun kiterin lawan deve ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين الدعاء بركري برسكلاك يبا الله الشكر أداك على من مهم بفانج حق أداك صالح عمل كرامي هم ترين على من لبوان دي أدي على من درفس كل إصلاح كدوا على مني يبا الله توبة وأدي مسلم ترين على من لبوان دي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آمين